Gents, muito boa tarde. Kel vídeo Missão Impossível de Ulisses Correia Silva e Governo de Cabo Verde. Tudu algen sa ta ben odja purke ki es vídeo li, es live li é mison inposível di Ulisses Correia y governo di mpd. Tudu algen ki sa ta entra es live li pa konpartilha purke mison inposível é disgrasia di nos povu. Filme missão impossível bu ta paga pa bu odja e filme ka bu ta deta deskansadu kel missão impossível di Ulisses li é morte é desastre nsa ta ben mostra nhos razon des live li missão impossível di Ulisses Correia Silva ku prova tudu algen konpartilha es vídeo tudu algen pa konpartilha es vídeo li. Pa tudu algen ben sabe ki nu ten mison inposível di Ulisses Correia Silva. 10 anu ka bali na nada. Agora mison inposível é dispôs di 10 anu ki el ta sta fora di governu. Tudu algen konpartilha. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha es vídiu. Tudu mundu txoma tudu mundu pa ben sisti es vídiu li, purki mison inposível izisti ku es governu di Ulisses Correia Silva. N sabe ki nho Ulisses, nhu sa ta odja live. Ulisses sa kabesa kansadu ku se mison inposível. Tudu mundu ki kre mudansa, pamo mudansa dja txiga. Kabu Verdi na Kopa 2026, Francisco 2026 Primeiro Ministro. Nton, nhos konpartilha, txoma minis, nos ki kre mudansa. Si bu ka kre mudansa, ko konpartilha, sai di live. Anu nu kre mudansa, purki mison inposível é inposível. Ulisses ka ten mas, ok? Djentis, N ta ben mostra nhos razon ki N ta fla nhos ki Ulisses Correia Silva ka ten mas xansi. É mison inposível. É kel-li ki é sentidu di mison inposível. É ka, é, é ka, é ka promesa. É ka promesa, não. É missão impossível. É ka ten chance mas. Ulisses ka ten chance mas. Ok, gente? Tudo mundo pa compartilha. Nu txoma, nós ki kre mudança, nós ki kre transformação, nós ki kre odja Cabo Verde lá na Copa, nós ki kre odja Cabo Verde 2026 na mundo, lá di riba, nu ten ki corre ku Ulisses. É missão impossível, é coisa rápido. Gente, tudo alguém pa compartilha esse vídeo, porque Ulisses Correia Silva di bo dja ka da, ka ten nada di da, dja ka da no, nunka da. Ulisses nen e ka era un bes, pamodi sel é un vergonha. Mison inposível dja, nhos konpartilha live pa tudu mundu, txoma tudu mundu pa ben sisti es live li, pa tudu mundu konpartilha es live li. Mison inposível di Ulisses Correia Silva e governu di mpd. Gentis, N ta pidi pa tudu algen konpartilha es vídiu li. N ta ben mostra nhos pa nhos pode intende razon des mison inposível. Gentis, kuza más inpurtanti na vida é saúdi. N sa ta ben mostra nhos mison inposível di Ulisses. É ka ba Kopa. Ba Kopa é kuzê? Ba Kopa é timi ba djuga. Povu ta bira pior. Nu ten ki muda Ulisses pa nu poi Francisco pa kuza muda. Nu ta ba Copa, país ta ten água, ta ten eletricidade, ta ten avion, ta ten transporte. Visto Francisco ta ben papia ku Trump, nu ta resolve tudu problema. Ulisses Correia Silva, missão impossível. Roa! Ka ten tadju. Xa-me mostra nhos pamodi ki es vídeo li missão impossível. Gentis, nhos kompartilha nhos tudu ki sta li na live. Nhos manda-l pa tudu algen pamodi é un trabadju pa transformason di Kabu Verdi. É mudansa. Pa Kabu Verdi muda, bo bu ten ki muda. Pa bu muda, bu ten ki konpartilha. Pa bu konpartilha, bu ten ki muda di ideia. Bo bu ten ki ser bo. Bo bu ka ten ki ser kes manipuladoris ku mentira. Di mentira dja sta bon, sima Tranka Fulha fla. Ok, gentis? Nu insisti, kuzê ki N sta ben mostra nhos? N kre pa nhos konpartilha pa txiga na 100 pa N pode kumesa live. Gentis, Tudu algen, tudu mundu pa konpartilha pa nu pol na 100 pa nu kumesa live. Pamodi Ulisses Correia Silva é dizastri di vida di família. Ulisses Correia Silva dja poi txeu kriansas órfon, dja poi txeu mudjeris viúva, dja poi txeu ómens viúvu i dja distrui txeu família. Purki Ulisses Correia Silva da AstraZeneca pa tudu povu di Kabu Verdi. Tudu algen ka sa ben oia kopa, ka meste da medu. Tudu algen ka sa ben oia kopa, ma Ulisses Correia Silva dja teneu kondenadu na lista di spera. Ma vídiu é ka sobri kel-li, N ta ben mostra nhos goi. É saúdi ki N sa ta ben papia del. Un ómen ki ka ten juís. Ulisses é un primeru-ministru ki ka ten nuson di povu di Kabu Verdi. Ulisses ka ten un trabadju fetu pa djuda povu di Kabu Verdi. Zeru! Gentis, nu en odja. Nu en odja mintira di Ulisses Correia Silva. Gentis, vídiu é karagadu pa tudu algen li xinti avontadi pa nhos pode odja. Nu en odja. Construção do hospital O projeto para a construção do Hospital de Cabo Verde voltou a ser apresentado esta manhã pelo chefe do. Voltou a ser apresentado. Signifika ki kel projetu li dja dura ta apresentadu. Voltou a ser apresentado. Nu en odja. Executivo. O facto é que este mesmo. Ulisses Correia e Olavo Correia, dos primu ki tene Kabu Verdi sen ospital. Dos primu ki tene Kabu Verdi sen ospital. Un país sen ospital é prubléma. Ka ten ninhun país na mundu ki ta dizenvolve sen saúdi. Nton, es dos ómi li é disgrasia di vida di Kabu Verdi. É ka di avion, di vida di Kabu Verdi. Nu ata odja. Projeto já tinha sido alvo da apresentação e assinatura de protocolo. O primeiro aconteceu na Ilha do Sal. Na Ilha do Sal 2016. Gentis, stória ben desdi 2016. Un ospital na 2016, nu sta na 2025, novu anu ta ben entra 2026. Ka ten ospital. Agora nu en obi kuze ki kuze ki papia, kuze ki es papia, nu obi. Um dos acordos que sai deste fórum é o financiamento para o novo Hospital da Praia. As obras deverão arrancar no início do próximo ano e. Obra di es asina e ku financiamento na 2000. 2016 pa obra kumesa di 2017 ok nu ta bai ku kalma djentis Ulisses Correia Silva mison impossível Ulisses abo é um vergonha di um político cabo-verdiano abo é um vergonha di representason di nason cabo-verdiano porque prova sta li abo é mentiroso Djentis, ka ten un ministru mentirozu ki ta dizenvolve país. Ulis é mentirozu. Nu odja. Estão orçadas em cerca de 50 milhões de euros. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente. Temos a parceria efetiva, a parceria técnica, o financiamento. Dja nhos odja, na 2020, na 2016, ki es ganha eleison, Ulisses Correia Silva e Olavo, es es asina un dukumentu ku Van Berg, ki é un austrieku, ki é responsável di konstruson di ospitais, ki é un prugrama di finansiamentu di ospital na tudu parti di mundu. Ulisses Correia Silva e Olavo Correia poi Kabu Verdi na vergonha. Es toma 50 milhons di euro nu sta na 2025 kel prugrama ki dadu kel dinheru kuzê ki kel prugrama ki é Van Berg ki é un austrieku i ku Casa Santa do Porto ki sina na sal na 2016 pa kumisá na 2017 pa terminaba na 33 meses na undi dinheru ba para signifika ki Kabu Verdi fika na un prublema. 50 milhões di euro ki Kabu Verdi finansiadu pa ospital na 2016, kel dinheru dizaparese. Ka ten ospital. Agó nu ben obi u dikorer. Xa-m da-l un kuzinha más pa tras pa nhos ka fla pa N sa konta mintira. Orçadas em cerca de 50 milhões de euros. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente. Temos a parceria efetiva, a parceria técnica. o financiamento, a parceria para a gestão, a vontade do Governo de Cabo Verde em avançar rapidamente para que possamos dar ao país um hospital de verdade. Mais tarde, em março de. Djentis, Kel-la é na 2016. El fla guvernu, es tene, guvernu sta preparadu, es tene parseria ku guvernu, es tene parseria finanseru, es tene parseria di teknika, es tene parseria di stratéjia, es tene parseria di tudu. I pa es da un ospital di kualidadi. N ta torna da-l pa tras más un kuzinha. Financiamento para o novo hospital da Para N da. Projeto já tinha Xa N ta pô-l di inísiu, spera li. O projeto. N ta pô-l di inísiu pa nhos intende ben. É guvernu li ki staba na 2016. Kabuverdianus i kabuverdiana, nu sta na tribunal di povu. Tudu nhos, nhos konpartilha. Purki di stúpidu é nos ki é povu kabuverdianu. Purki si éra na Mérka, Ulisses i Olavo sta na kadia. Si éra na Mérka, Ulisses i Olavo sta na tribunal. Si éra na Fransa, Ulisses i Olavo sta na kadia. Si éra na Fransa, Ulisses ku Olavo staba na tribunal. Si éra na Inglatéra, Ulisses ku Olavo, ku dinheru ki es dadu, ku tudu kel ki sta li, li ki nu sta ta odja, ku próva, pamodi anos é stúpidu. Imigrantis kabuverdianu. Nhos sabe kantu imigranti ki ba Kabu Verdi ki móre? Xa-m poi nhos un asuntu pa nhos odja. Un mudjer la di Somada, é un imigranti di Fransa, e ba Kabu Verdi, na dia ke ta ben, ke ta ben pa Fransa, ke ta ba pa Fransa, e e almusa na kaza familia, e ba pa aeroportu, e xinti mal na aeroportu, na sala di enbarki, e ba ospital, e more, fika la Kabu Verdi, pamodi ka ten ospital. Kantu algen ki móre pur kauza di Ulisses i Olavo Correia di ospital, N ka sta fala nhos di AstraZeneca, di ospital. Agora nhos odja, pa tudu algen li odja, algen, ami N kre algen di MPD pa odja, pamodi anhos, anhos é vergonha, anhos é mintirozu, anhos é koruptu, purki nhos ta apoia un guvernu ki sta li ku prova ki dadu 50 milhons di euro pa faze un ospital na 2017 pa terminaba na fin di 2019, un ospital di 200 kama na 33 meses, ta da 2 anu i tal. Gentis, é grave, é gravizíssimu. Nu obi, nu odja mas un bes pa nhos odja pamodi, gentis, si abo é stúpidu, é ku bo. Ma prova, abo ku a tribunal, ki algen apresentau prova, algen, nhos obi, si algen apresentau prova, na tribunal u ten ki a kadia. Agora, li prova li sini pamodi ki Ulisses Correia Silva. Gentis, e mentirosos, nhos odja un koisa li, nhos odja. Nhos odja li sini pa nhos flan si é mintira, nhos odja. Nhos obi. Para a construção do Hospital de Cabo Verde voltou a ser apresentado Xa N pô-l di inísiu. Projeto para a construção do Hospital de Cabo Verde voltou a ser apresentado esta manhã pelo chefe do Executivo. O facto é que este mesmo projeto já tinha sido alvo da apresentação e assinatura de protocolo. O primeiro aconteceu na Ilha do Sal. Um dos acordos que sai deste fórum é o financiamento para o novo Hospital da Praia. As obras deverão arrancar no início do próximo ano e estão orçadas em cerca de 50 milhões de euros. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente. Temos a parceria efetiva, a parceria técnica. Parceria efetiva, parceria técnica. O financiamento. Financiamento, financiamento que é 50 milhões. Parceria para a gestão. A vontade. Parceria para a gestão. Do governo de Cabo Verde em avançar. A vontade do governo cabo-verdiano. Ulisses Chabui mentiroso. Olavo, governo da MPD. Anhos é ka so disgrasia, anhos é pior di ki kel tenpestadi ki da na Son Visenti. Kel tenpestadi ki da na Son Visenti, ela ta fazedu festa na Son Visenti, ago na undi festa ago na ospital. Gentis, Ulisses Correia Silva, missão impossível, nu en obi, nu en obi. Rapidamente para que possamos dar ao país um hospital de verdade. Un hospital pa es kumesa rapidamenti pa es da un hospital di verdadi. Gentis, kuzê ki nhos ta atxa di es governu? Anhos é stúpidu. Imigrantis, anu nu ta vive na país ki si kel-li kontise, na Europa i na Mérka, si kel-li kontise, kes jenti sta na kadia. Kes jenti sta tras di gradi. Agora, nos ki ta vive na país dizenvolvidu, nu ta dimiti pa nu tene un primeiro-ministru disgrasiadu asi? Un guvernu disgrasiadu asi? Gentis, Gentis, é ka mi ki fla nau, ali prova di si ka ten ningen di mpd, algen, xa-m fla nhos un kuza, anhos di mpd, anhos é, anhos é triste, anhos, anhos é mintirozu, ekipa interu, mpd, fanátikus di mpd, anhos é disgrasa di nhos família, pamodi anhos é mau, anhos nhos ta konta mintira di mintirozu, di Ulisses Correia Silva, ali prova di si, nu odja, mison inposível. Mais tarde, em março de 2021, o. Agora nu sa ta ben pa marsu di 2021, kel-la foi na 2016, agora 2021, nu obi. Projeto é apresentado publicamente e alvo de anúncio e vídeo na página do próprio Nhos primeiro-ministro. obi. Será um hospital sediado na Praia, um investimento de 7,2 milhões de contos. Di kantu xa N da pa tras. Hospital de verdade. Mais tarde, em março de 2021, o projeto é apresentado publicamente e alvo de anúncio e vídeo na página do próprio primeiro-ministro. Será um hospital sediado na Praia, um investimento de 7,2 milhões de contos. 7,2 milhões de conto. 7,2 milhões de conto e ta dau 70 mil set, não, e ta dau 70,2 milhões de dólar. E tomaba um que é de 50 milhões na 2000 2016. Na 2021, dispôs di 5 anu, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, ka fazedu kel ospital. E ben ku un otu prujetu ki ospital ta ben kusta más 20 milhons asima di kel 50 milhons ki governu di mpd dadu. Gentis, kel-li é inadmisível. É na undi? Na Praia, na memu lugar. Nhos obi. Por um horizonte de 3 anos. Não. Hoje, colocado publicamente Nhos obi. alvo de anúncio e vídeo na página do próprio primeiro-ministro. Primeiro-ministro. Será um hospital sediado na Praia, um investimento de 7,2 milhões de contos. 7,2 milhões de conto, 770,2 milhões de dólar, de euro. Ulisses Correia Silva, nhos odja li, txa-m da-l pa tras mas un kuzinha pa fika na el. Nhos obi li, kel omi li é omi más mentirozu ki dja parse na Kabu Verdi, é omi más disgrasiadu ki aparse na stória di Kabu Verdi. Di kel omi li. Pamodi li prova di si é un omi ki mexe na. Nu ten 3 bazi strutural na un sosiedadi. Nu ten saúdi, nu ten idukason, nu ten justisa. Suguransa ki digu. Na kes 3 bazi li, saúdi é kel inpurtanti. A el é dadu 50 milhons di dóla, di euro, na 2016 pa el faze un ospital di ponta ki ta lebaba 200 kama. Bu ka ta kridita pamodi ben ti txiga 2021 e ben ku un otu projetu finansiadu ka e ben ku un otu projetu di 70.2 milhões di euro mas 20.2 milhões asima di kel 50 milhões di euro nu ata odja Nu obi. Hospital sediado na Praia, um investimento de 7,2 milhões de contos para um horizonte de 3 anos. Hoje. Nhos ta dimiti kel primeiro ministro li pa 2016, 2026? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos, pamodi ka mi, N sta faze nhos pergunta. Nhos ta dimiti kel omi li Komu Primeiro Ministru 2026? Nhos responde-m. Txentis pa tudu mundu responde-m di si. Nhos konpartilha es vídiu li, e ten ki ser klaru, e ku prova, pamodi e leba-m tribunal. Kel, kel, kel mentirozu li leba-m tribunal. Mi, N sta na tribunal pamodi kel mentirozu li. Ulisses é mentirozu. Di 2016, 50 milhões, e ben 2021, 50 milhões, e ben pa 2021, 70.2 milhões di euro, e na 3 anu, kel otu é na 2 anu e 9 mês. Kel di 50 milhões é 2 anu e 9 mês. Kel di 72,2 milhões é fla-l na 3 anu. Agora nu ben odja, nu ben obi. Será um hospital sediado na Praia, um investimento de 7,2 milhões de contos para um horizonte de 3 anos. Hoje, coube ao primeiro-ministro presidir a mais uma apresentação pública. No final do encontro, Ulisses Correia e Silva não se disponibilizou em falar para a imprensa. Nós, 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 já comuniquei aqui ao senhor que Primeiro-Ministro, nós, nós gostaríamos de saber. O chefe do governo delegou. Ulisses Correia Silva é um ministro estúpido. Porquê ki N ta konsidera-l un ministru stúpidu? E konta mintira durantu 2016 a 2021 e ben ku un otu projetu na 2021 di 70 milhons pontu 2 e ka faze-l ti 2025. Na 2025 e ben ku un novu projetu Rosana Almeida i jornalista faze-l pergunta Nhos oia riason Ulisses é stúpidu Nhos ta dimiti kel primeiro ministro li Nhos odja riason di Ulisses Tudu Nhos obi tudu keli é mintira di disel É el ki kria keli é ka Rosana Ami N sa faze live ku u ki el representa El un pé di mangi un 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 simenti di mangi E ten un pé di mangi nel. Un pé di mangi ta krese, e ta pari kuzê? Kuzê ki un pé di mangi ta pari? Nhos fla-m kuzê ki un pé di mangi ta pari? Un pé di mangi ta pari sinbon? N sa faze nhos pergunta pa nhos responde-m, purki live é pa abriu menti. Pé di mangi ta pari sinbon? Pé di mangi ta pari banana? Pé di mangi ta pari masan? Pé di mangi ta pari sinora? É Ulisses. Pé di mangi ta pari mangi. É Ulisses ki kria es situason. O, mi ki sta li na live, é Ulisses ki kria es situason. El nhos obi, nos tudu ki sta li, é Ulisses ki kria es situason, porque é mintirozu. Se ki era mintirozu, nu ka staba li. Si Ulisses fazeba hospital, nu ka staba li. Desdi 2016, nu odja, nu obi. Para. Gentis, nhos odja la, frenti di jornalista ta da jornalista kosta. Agora nu para li sini pa nu odja. Para alén di Ulisses é mentirozu, Ulisses é stúpidu. Porque é dis... Kuzê ki é funson di jornalismu? Jornalismu, bu ta ba studa, Rosana ba studa. E ba studa, e ba forma na Purtugal komu jornalista. Kual é funson di jornalista? É faze jornalismu, é traze informason. Un jornalista ka pode traze mentira, un jornalista ka pode ba kria un stória pa el ben traze ki é ka verdadi, porque ta kadia. Un jornalista ten ki onra verdadi. Kel-li ki é papel di un jornalista. I kuzê ki un jornalista ta faze? El ta kóre tras di informason, tras di pulítikus, tras di jugadoris, tras di, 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 di akontisimentus. Jornalismu ta trabadja ku faktus. Jornalista, jornalismu ka pode trabadja ku fantazia. É ku faktus, kel-li ki é papel di jornalismu. I dispôs, jornalismu ka pode sta ta pende pa un bandu, jornalismu ka pode sta ta difende ninhun partidu. Jornalismu é se profison, kel-li é un profison mundial, rispetadu, un kartera internasional. Ulisses Correia Silva é un primeiro-ministru stúpidu, porque é jornalismu ki ta pune, é jornalista ki ta leba-nu a nu ten informason, porque si ami N ba faze Ulisses es pergunta, e pode ka responde-m, e ka liga-m, muitu bon, pamodi ami N ka jornalista, ma jornalista e tinha ki respondeba purke, purke ki e ta papia ku un jornalista Ora ki kuza ki ta interesa-l ki ora ki e faze ses asneras, ses porkaria di mintira, e ka ta papia ku jornalista. Pamodi kuzê? Pamodi el ki ta manda. Ulisses, abo é un vergonha, abo é stúpidu. Purki bu ta abandona bu povu, bu ka rispeta, bu ka rispeta povu di Kabu Verdi. Ulisses disrispeta, nhos obi li, Ulisses disrispeita, Ulisses, Uli, para di sin. Ulis disrespeita povo di Cabo Verde, é ka Rosana Almeida. Ulis, abo é estúpido. Porque bu disrespeta um jornalista ki bem ta acompanha. Jornalismu na Kabu Verdi antis di abo bu serba ministru. Bu atxa Rosana la? Bu atxa jornalismu na Kabu Verdi? Abo bu ka sta sima di jornalismu. Kual é papel di jornalismu? Jornalismu é di kumunika informason pa povu. Kel-li ki é papel di jornalismu. Jornalismu ka ta faze pa kumunika pa se família. Jornalismu ta kriadu, é kriadu pa kon ki informason pasa. Jornalismu é moda un água ô moda un, un kanalizason di lus ô di kanalizason di água ô eletrisidadi na un sidadi. Óra ki podu água, tudu kaza ta ten água, ta ten informason. Pur isu ki ten tilivizon i ten Pa, pa informason txiga, bo sen jornalismu o ki ta ten informason. Ulis, Ulis, abo é disgrasia di bu kabesa, nen ka di povu di Kabu Verdi. Pa abo, abo é un vergonha di un primeiro-ministru. Nu odja. Ma N ta akredita ki un dia li, Ulisses Correia Silva, ora ki bu sai di puder, bu ta oi pamo abo bu ta kaba na nada. Bu sai pamodi? Pamo jornalismu ta kontuina. Rosana ta kontuina, e nos nu ta kontuina. Abo bu votadu bu podu la, bu ka ten respeito pa ken ki vota pa bo. Abo é mentiroso, bu ta minti kabuverdianu. Nu ata odja, nu odja. Disponibilizou em falar para a imprensa. Nhos odja. Nós. Não, gosi li é ka ora, gosi li N sta na kuza, gosi li é ora, gosi algen ta txoma-m pa ben korta live, bo ka sta bon di kabesa kes. E ka sta bon di kabesa kel algen li. Abo mi na live bu ten korta-m. Djentis nu para nen odja. Nu, nu obi kel parti di sini, nu obi kel parti di sini, nhos pari di nhos obi. Pudi txupeta na boka. Ago imajina, abo un ministru, un omen formadu po ta fazi papel di palhasaria. Agora nen oia go palhasaria di ministru, purki Ulisses é stúpidu i ministru li é un patétiku. Nu odja ministru na palhasaria. Nhos oe Rosano kuze ki fazel? Nhos oe derivadu a mentira e korupson di 50 milhons di euro mais 700 mais 70.2 milhons di euro e hospital go pa salva vida. Nu odja, nu obi, nu obi, nu obi loucura. Anunciado, este hospital deveria estar a ser inaugurado neste momento. Não, acho que não. Rosana faze-l pergunta. Ga Figueiredo, abo Figueiredo, abo é palhasu. Nhos debe sta tudu na kadia. Nhos sabe pamodi nhos debe sta tudu na kadia? Abo si na 2016, hospital é pa tinha 33 meses, hospital ka sta fetu. Dadu 50 milhões di euro. Hospital ka sta fetu. Na 2021, torna ben ku 70.2 milhões di euro. E nhos ben na 2025, na 2024, na 2025, na 2025, agora, em vez de nhos apresenta hospital feito de inauguração, nhos ouvi dizer que é papi. Rosana fazer pergunta, agora era para o hospital, era a inauguração do hospital. Abo, abo, abo passado, passou. Abo bu ka pode fazer passado na presente. Ulisses Correia Silva, Abo é stúpidu. N ta adikiriu kel-li, kel, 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 kel adjetivu li di stupidez, purki bu ta aprizenta stupidez. É klaru. É ka disrespetu, nau, é klaru. É, é, é falta di respetu pa povu di Kabu Verdi. Abo é aprizentadu dos prujetu di, di ospital na pasadu. Na prezenti, é, é kuzê ki nu ta spera na prezenti. Abo imajina, bu ten un bu kaza ku manda konstrui na 2000 2024. Na 2025 pa el ser fetu. Abo ku bai na mestri di obra bu fala si, N ben toma nha kaza, bu ba Kabu Verdi? El fala, no, kaza é pa torna fazi orsamento pa nu torna ben fazi otu kaza. Kuze ku ta fazel? Si bu ten pistola bu ta matal kel ora. Si bu tene faka bu ta dal ku faka kel ora. Si bu el si el bu ta doda é kapas ti di oa kadia pamodi kel esa trosa ku bo pa bu pol dinheru na mon pa un mestri di obra ka fazeu konstruson. Ah, abo bu pagal. Nhos para di poi ar kondisionadu di gentis pamodi kel-li é dimás. Kel-li é abuzu. Abo bu mestri di obra, bu ta bai bu atxa bu terseru andar, bu ta atxa ka, pare, kuza na txon. Kuzê ku bu ta fla-l? Kuzê ku ta faze-l? Nhos responde-m, kuzê ku ta faze-l? Kuzê ku ta faze-l? Abo é pa reprezenta-u obra. Dinheru dja dal, finansiamentu dja dal, tékniku dja tene, tudu koza dja tene. Pamodi ki ospital ka sta? Pamodi ki ospital ka sta si é pa si é bu dadu orsamentu, dja ten prujetu, dja ten. Tudu parseria dja ten tudu, dja ten arkitetura, dja ten spasu, dja ten tudu, data markadu, tenpu di obra, tudu koisa. Abo, pamodi ki ospital ka sta? Nhos risponde-m pamodi ki ospital ka sta? É pamodi Kabu Verdi é un país di stúpidu. É un pamodi Kabu Verdi é un país di banana. É pamodi Kabu Verdi é un país ki ka ten lei. É pamodi Kabu Verdi koruptus ta kontuina ta poi povu na mizéria. Agora inda ta ben konkore pa 2026, para alén di AstraZeneca ki Ulisses debe sta na tribunal. Kel-li é un koisa ki N ta konta. Pamodi Ulisses leba-m tribunal, ami gósi li é pa N konfronta Ulisses. Pamodi óra ki el sai di puder, Ulisses óra ki sai di puder, nu ta kontinua ta kalka-u. Bu sabe pamodi? Pamodi bo faze koisa ki ta fika na stória. Bu tene txeu família dizusperadu. Agora nu torna rigresa na un di ospital. Hã? Nhos responde-m, na undi ospital? Nu kontinua ku nos pergunta. Nu kontinua ku nos pergunta. Nu kontinua. Nu obi. Nhos odja. Ministro da Saúde, Senhor Ministro, Palhaço. foi anunciado, este hospital deveria estar a ser inaugurado neste momento. Djentis, kual é pergunta? Kual é resposta? Mangi ta pari mangi. Bu ta poi mangi é mangi bu ta kume, bu ta poi midju bu ta kume midju. Nhos responde-m, kual é resposta? Sim, kel ministru li debe sta na tribunal. Dja se pamodi? Pamodi resposta ki devia da é sim. De facto, a jornalista tem toda a razão. Mas só que nós não fizemos esta construção, o hospital não foi feito, não fazemos, não vamos fazer essa inauguração ou apresentar a inauguração da obra, porque a obra não foi feita. Era uma, é uma coisa simples. Ainda sem vergonha. Modi ki fidju di kel ómi li? Nhos responde, modi ki fidju di kel ómi li, mudjer di kel ómi li, família di kel ómi li, gentis ki ta sta volta del, modi ki ta xinti na rostu un ómi ki sta na sa ta ben txiga 70 anu, formadu ta konta mintira? Nhos responde li, gentis. É pamodi gósi li é prisizu nu labanta. Pamodi kes gentis li ka tene vergónha na róstu. Nton, nos ki ten ki tra-s. Nhos obi. O Hospital Nacional, com a referência que nós pretendemos, tem. Abo hospital que vocês pretendem foi foi a proposta e a promessa do hospital em 2016. com 50 milhões financiado pela organização austríaca, que é uma organização internacional onde o Van Berk é o responsável de construções de hospitais e, e, e no mundo inteiro, onde foi financiado 50 milhões de euro. E o hospital iria ter 200 camas. Aí eu esqueci que ele, a, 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 Ospital ki nhonho sa ta pensa dja staba pensadu na 2016, 2021 y ospital, 2 ospital ninhun es ka faze. Nu ata odja. Nu obi. Nu obi di si li. Nu obi. O Hospital Nacional, com a referência que nós pretendemos, tem o seu período de estudo. Agora, nhos imajina. Olavo fla ki dja sta tudu priparadu pa ospital pa ranka obra. Ago gosi li es sa ta fla pa ba fazi studu. Kes omi li é pa pega pa sota. Pulitikus di keli é pa pega pa sota. Pamodi djenti es ta trata nhos di stupidu. É pur isu ki N fla nhos, nhos, e digo, es guvernu li e ta konkori 2026? Es guvernu li ta konkori 2026? Nhos responde-m. Dja nhos responde-m di fundu di nhos kurason, es guvernu li ta kóre 2026? Gentis, es guvernu li ta kóre 2026? Ulisses Correia Silva ka ta da-u vergonha? Bu ta konkóre 2026? Ulisses é un vergonha. Nhos responde li, gentis. Ali prova li si li. Gentis, abo algen ta roba-u, bu ta oia-l na kanbra, inda é el inda ki ta leba-u tribunal. Nhos responde-m, kel-li é sô na Kabu Verdi. Kel-li é sô na Kabu Verdi. Kel-li é sô na un país di doidu. Ami é pur isu ki N ka N ten noju di kes puli kes algen ki ta da-u. Gentis, kel-li é un vergónha. Kel-li é un vergónhas di algen. Nhos odja. Gentis. Tem o seu período de estudo que leva mais ou menos tempo em função de um conjunto de critérios. O que é importante é considerar que, neste momento e hoje, o governo acabou por decidir. Abo governo dja disidiba na 2020, 2016 homi. Homi li kre kre ka oi notísia. Abo na 2016 Olavo ka fla um hospital de ponta, um hospital, um hospital de que já temos parceria, ah, já temos financiamento, já temos vontade, já temos, o governo já está preparado para começar. Vamos começar o mais rápido possível. É, é, a ele, a mim que sabe, a mim que sabe. Não onde que aquele homem ele tem de cabeça. O homem ali mesti psicólogo, psiquiatra. Pamodi? Abo se não está ta papia de aquele que papia, ele está naquele mundo. Ou está moco. Pamodi? Ele ka sa ta obi kre, ele ka te, ele ka sa ntende, ele ka sa percebe kuzê ki sa ta pasa. Nhos odja, kel é un ministru. Definitivamente, e em setembro apresentará a. Em setembro, quer dizer, de 2016 na 2025, na setembro, ke sa ta ben apresenta. Gente, quer dizer pa pega pa solta. Rapaz, nhos responde-m. Aí nhos ta torna poi kel omi, kel, kel governo li pa torna ben kria mas un otu projetu di un otu hospital. Ami N ka se ki hospital ki es sa ta pensa na kria. Ami N ka se ki hospital. Nha gente, nhos responde li. Dja bu, dja bu faze 3 lansamentu di hospital, ki é un hospital. Nha gente, nhos responde li. I ku 3 finansiamentu di hospital. Nha gente, ami ki digo N ka sa ntende. Nhos obi, nhos obi. Para serem concursadas e em dezembro as propostas serão entregues. Ah, e inda na dizembro de 2025, na futuro, Nu sta na outubru. Ki, ki proposta ta ser entregue? Da, ele, ele, kes polítiku li, polítikus li pa pega pa mara pa bota na mar, pa, pa fundias na mar. Pamodi kel é ka normal. Gentis, ami sa ta fazi, ami, ami é ka mi. Ami sa ta fala ku nhos ka, gentis, é normal kel li? Gentis, nhos responde, kel hospital é di oru, paredi di oru, porta di diamanti. Só se kel nem gente, kel é um coisa absurdo. Gente, ele um hospital de 2016, não sei ainda se estava entregado, se entregado o projeto na dezembro de 2025, com tudo financiamento. Na Ulisses, abo di bo é, abo é abusado papi. Governo li é, mo dja nhos abusa di povo di Cabo Verde papi. Ago no ata odja, no ata odja, no obi. Em dezembro as propostas serão entregues, em meados do próximo ano iniciar-se-á uma proposta de Hospital Nacional. Ah, e inda vai iniciar a proposta da construção em 2026. Djentis, faze 2016 a 2026 é kantu anu? 10 anu. 10 anu. Es da un mandatu, es ta da sugundu mandatu, ospital el é meadus, pamodi meadus ta signifika na mes di julhu ou agostu ki proposta ta ben dadu andamentu. Quer dizer, é novo governo ki ta ben faze hospital. Financiamento é es ki toma. Xa-m papia ku nhos un koisa li sini igual ki parse li sini. Kampu di tenis foi vendedu pa Oscar. Tudu algen sabe. Oscar toma 200 e tal kontu. Pamodi? El fazedu dos pagamentu. El fazedu dos pagamentu. Oscar toma un parti di pagamentu. Ka sin? Ok, pa ben fazedu sugundu pagamentu. Ok? Ki Francisco ben toma sugundu pagamentu. Agora nhos odja li, Kenha ki ben fika responsável di 400 e tal milhons pa konstruson di Djentes, kanpu di tenis pa kusta 400 mil kontu, 4 milhon di dóla. Kanpu di tenis! Na, mi, djentes, ami nhos fla-m kel-li. Pa, kel kanpu di tenis kre, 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 el, kel kanpu di tenis kre, el ten otel, el ten pisina, el ten pista di kóre, el ten pista di, el ten lugar di djuga golfu. El ten kuzê más? El ten kanpu futebol. Kel kanpu. Gentis, 4.7 milhon di dóla pa faze kanpu di ténis, ki é sô pô simenta pa bu poi redi. Redi ka ta txiga nen nha biku, é baxu di nha biku. Gentis, kantu kanpu ténis ki ta da pa faze? Bu ta faze más di 1000 kanpu di ténis. 4, 4 milhões 400 e tal mil kontu, kuazi meiu milhon di meiu. Me, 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 quase, meio milhão não, 400, ta dau quase, quase ki 5 milhão di, se ka 5 milhão di dólar, pamodi escudo ta subi. 5, gentis, inda, inda un coisa, é ka Oscar ki ta paga, Oscar toma dinheiro. Nhos odja, é o mesmo coisa ku hospital ki sa ben kontise. Oscar toma dinheiro, toma un parti di dinheiro, depositadu dinheiro, es labanta dinheiro, Francisco ki ben paga dívida di ki ta ben paga dívida ki ke ku kanpu di tenis ke ke doblu presu di kanpu ki bendidu, di txon ki bendidu. I kaba ku es dadu txon. Es dadu txon inda 400 milhon, 400 mil kontu riba del. Governu di Ulisses Correia Silva, kel el kel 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 é gravi. Gentis, gentis, eli N ka kre ben doda, N ka kre ben xatia, pamodi i i povu di Kabu Verdi, si nu ka panha Ulisses, nu pô-l na tribunal, ka vale a pena. Si nu ka panha Oscar, nu poi Oscar na tribunal, ka vale a pena. Si nu ka panha Olavo, nu pô-s na tribunal, ka vale a pena. Anhos, por enquanto, es sa ta ben briga ku proposta di kel-li, proposta di kel otu, proposta. Algen sa ku tudu prova ki sta li. O mesmu sistema ki es ta faze ku merkadu i ku merkadu di koku. O mesmu sistema. Kenha ki ba paga algen ki es bende, ki es bende loja? Francisco. Kenha ki toma dinheru di loja ki es bende sen merkadu koku sta? Oscar. Gentis, N sa fla nhos go, nos ki ta vota, nu ta da es guvernu li mas un xansi? É só si pa nu morre. Abo es guvernu li, e dadu xansi un bes, e dadu xansi dos bes, e faze pior, inda e sa pidi terseru xansi. Ulisses Correia Silva e pasa na tribunal. Kel dos xansi ki bu dadu, ki dos dizusperu ku da povu, e posa na tribunal. Abo inda bu sa ta ben kore, inda bu konkorre. O mesmu sistema ku merkadu di koku, o mesmu sistema ku kampu di tenis i o mesmu sistema ku ospital ki foi na 2016 sta na 2026 ki sa ben pensa fazedu na meadus. Agora ileison é na primeira trimestre di 2026. Primeira trimestre di 2026, kuzê ki ta signifika trimestre? Pamodi ten txeu algen ki ka sabe kili. Ten txeu algen ki ka ten noson. Nhos odja un kuza li. Gentis, ami N ta fala verdadi. Ami kes ignoranti di mpd anhos pa mi anhos é ka onestu anhos é mintirosu forsa e vi é un vergonha pamodi n konxe-l n konxe se familia é tristi bu odja omi sen karater na rostu ta konta mintira nhos odja un koza nhos odja un koza inkrivel nhos odja un koza inkrivel abo guvernu di Ulisses. Kel omesmu sistema e bende loja di merkadu di koku sen konstruidu di 3.7 milhon di dola, merkadu di koku tirmina na 13 milhons di dola. Ago obra ka ten. Francisco ki ba paga. Kuzê ki Oscar devia fazera? Ulisses Spanhal pô-l governador di BCE, BCA, BCV, governador di Banku Sentral di Kabu Verdi. Nha genti, abo bu ta rinka un omi ki faze un dizusperu na família di rabidantis. ku di kofri di stadu di Kabu Verdi bu ta pol governador di di banku BC banku sentral di Kabu Verdi Ulisses Ulisses Correia Silva ten ki ba tribunal djentis agora nu odja kel asuntu li o mesma sistema ke sa ta kria pa 2016 ku ospital e dadu 50 milhons di euro dja es fazi mas un projetu na 2021 ku 70 70.2 milhons di euro ka fazedu dispos el bu ta panha 50 milhons ku ku 70 milhons bu ta djuntal el ta dau 120 milhons pontu 2 di euro pa un ospital ki ka fazedu na 10 anu agora es ben ku un projetu ki projetu ta da entrada na dizembru di 2025 ta ben dadu kontinuidadi na 2026, na meadu, sabendu ki primeira trimestre, ki N sa papiaba nhos, pamodi txeu algen ka sabe kuzê ki é trimestre. Gentis. Xa-m splika nhos pamodi N sabe ki skóla txeu algen ka ten. Má abo i ka ignoranti si bu ka ten skóla. É konhisimentu ki bu ka ten di kel-la. Bu ten bu konhisimentu na bu ária, má N sta li pa N pasa es informason. Un anu ten 12 mês. Pulítiku nunka splika nhos kel-li. Nhas live é kumun, é un live di un valor inkondisional. Nton nhos ta prende un kuza gósi pa ken ki ka sabe. Asin, pamodi konhisimentu é pa bu konpartilha. Un anu ten 12 mês. Nton bu ta panha 12, bu ta dividi-l pa 3, e ta da-u 4. 4 mês, 4 mês, 4 mês. Un anu ten 3 trimestri. Kada trimestri ten 4 mês. Janeru, fevereru, marsu, abril é primeira trimestri. Maiu, junhu, julhu, agostu é segunda trimestri. Setenbru, otubru, nuvenbru, dizenbru é terceira trimestri. Agora, ileison é na primeira trimestri. Kuzê ki é primeira trimestri? Janeru, fevereru, marsu, abril. Ten ileison. Francisco ta ganha ileison pamodi sondajen dja da Francisco vitória. Agora, kuzê ki ta kontise? Na meados, meados é 12, bu ta dividi-l na meia, ta da-u 6, 6 mês. Julhu, agostu. Nton, kuzê ki ta faze? La ki ta ba metedu kel prosesu ki pa kel guvernu novu ba kume i inisia ospital na 2026, sabendu ki guvernu di MPD toma finansiamentu na 2016 i es ben na 2021, es ka faze nada ki di 50 milhons mas 70 milhons, agora la 2026 meadu ki ta fazedu ospital. Si algen ten ki móre, ta móre moku. Ka ten ospital. I kel ospital ten 200 kama. E ten más di 30 anbulánsia. E ten más di 7 bloku di operason. E ten más di ka se kantu surijon, más di ka se kantu pamodi ta fazeda formason di profisionais na medisina i teknolojia avansadu pa kon ki salva povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva. Abo é assassino di povo di Cabo Verde. Bu ka ta xinti, bu ka ta xinti, bu ka ta xinti kuzê ki N fla-u? Ulisses Correia Silva, abo é assassino di povo Cabo Verde. Sabe pamodi? Pamodi un governo ki ten 10 anu ka faze un hospital. É kuzê ki N ta fla-u. I bu da povo AstraZeneca. Bu da povo AstraZeneca un produto suspendedu na Europa. Bu toma milhões. Kuzê ki u ten di fla, Ulisses? Ala povo tudu tormentadu. Algen sa ta more tudu dia. Pa mostra nhos kantu fotu di algen di móre. Gentis, N tene koleson di fotu. Má nu ta dexa el sta algen, N tene algen ki tene álbu di fotu. Nu ta ben panha tudu kes fotu, más di 300 algen ki móre, nu ta ben aprizenta-l moku. Nhos, nhos ta fla-m kual é razon di mórti. Ulisses Correia Silva, bu ka ten kau di bai. Mison inposível. Bu mison inposível, bu ka ten kau di bai. Kopa du Mundu bu ka sta bai. Kopa du Mundu é la pa meados pa sugundu ou terceira trimestre di 2026. N ka sabe data izatu. Ma primeira trimestre bu tratadu. Francisco Carvalho ta toma Cabo Verde. I la bu ka ten kau di bai. Ago nu en odja, nu en odja kel parti li pa nhos pode intende midjor. N debrusa un kuzinha riba del, nhos obi. Nhos obi li, gentis. O hospital não é para legislatura. Não, para, para, nhos obi, nhos obi, nhos obi. As propostas para serem concursadas e em dezembro as propostas serão entregues e em meados do próximo ano 2026 iniciar-se-á uma proposta de hospital nacional. Então significa que nesta legislatura não teremos hospital. Pronto. Não, o hospital não é para legislatura, o hospital é para Cabo. Hospital não é pa legislatura, é para Cabo Verde. N ka sa koba-u na bu mai, pamodi bu mai é ka kulpadu. Má si bu staba nha frenti, nos dos fitxadu dentu di un kau, N ta daba bo un prezenti. N ta daba bo un prezenti. Pa bu fla-m pamodi hospital é ka pa legislatura, hospital é pa Cabo Verde. Xa-m splika nhos li pa nhos intende. Hospital é pa legislatura. Xa-m splika nhos purkê. Kada legislatura ten un anu di mandatu. Ke anu di mandatu é 5 anu di mandatu. Kel-la é ke legislatura. Abo bu ta elejedu pa 5 anu. Si bu ten un projetu ki sta enkuadradu dentu di kel 5 anu, el ten ki ser terminadu. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Ospital é ka pa Kabu Verdi, nton el ta fazedu la di li 100 anu. É ka kel-li nau. Agora ku ta ba konkorre pa un pa ser un primeiro ministro, bu ta leba proposta e projeto di kel legislatura. Legislatura. É ka sô di ileje, é di kel konprimentu ki bu sta determinadu na kel prazu ki é 5 anu di lejislatura. I ospital é di lejislatura, pur isu ki ta fazedu ospital na mandatu di mpd, sima José Maria Neves faze na se mandatu Casa para Todos. Na lejislatura di José Maria Neves el faze Casa para Todos, el faze aeroportu internasional. Ka si? Tanben kada lejislatura ten se projetu, se trabadju. É sin ki ta divididu i sirvisu di kada guvernu. Pamodi bo ka abo ku ta djobe un guvernu, bu ten ki djobe na ki anu ki ki eleji li, ki foi elejidu, na ki anu ki manda, kuze ki faze i kual é promesa ki kunpri, kual ki ka kunpri. É keli. Sinhor Figueiredo, xa-m fla nho un koza, N ka so kobau, N ka so kobau. Pamodi ka vale a pena sta na vídiu pa N koba-u. Ma sima N ta fla, si nu sta nos dos fitxadu dentu di un kuartu, nos dos pa papia kel-la, N ta daba bo un prezenti. N ta inxinaba nho nho pa nho intende ki nho, nho é disgrasia di povu di Kabu Verdi. É ka so nho nau, N karker un di nhos. Purke nho nhos meste pegadu pa sotadu. Pamodi kel-li é trosa ku povu di Kabu Verdi. Ospital é fetu pa lejislatura, si. Kada lejislatura ten se. Projetu. Kandu Ulisses Baia ka fala di TACB, kual é projetu di TACB? Nu fika sen avion di Merka. É mison inposível. Non di voo di Merka. 10 anu sen voo di Merka. Gentis, N konta mintira? Na legislason di Ulisses, e bai e poi mas 210 kontu riba di kel ki sta na alfândega. Ki staba karu, e poi mas 200, 200 i tal kontu, i ki Olavo ben diskuti, ben fla ki taxa di koiza di transformason klimátika, di tal, di tal, di tal, di nho, N ka sa koba nhos na nhos mai, pamodi ka vale a pena. Gentis, é un disrespeitu ki pulítikus ten ku povu di Kabu Verdi. É pamodi nhos é stúpidu. Grasa a vós di povu ki N sta li. Francisco Carvalho, bu ka ten komu Francisco Carvalho faze kes promesa ki el faze. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Francisco Carvalho faze promesa ki el ka kunpri. Nhos, nhos, nhos responde na Câmara Municipal. Qual foi promessa de Francisco na Câmara Municipal? Essa ta fla di lixo. Abo tudo kel dinheiro do hospital lá ta poi praia txon só de ouro. Ta podu só ouro na txon. Agora não é odja. Nu, nu termina essa entrevista ali. Foi a promessa feita. Para responder à demanda e será feita em função das possibilidades que o país tem. Possibilidade que o país tem se foi financiado, nha gente. Abo si foi financiado ku possibilidade. Ami nka sabe kes homens es ka sabe nem kuze ke sta papia. Governo di MPD tem ki kai. Tem ki kai no, pa xinta na na tribunal. Gents, es assunto li é sério, sem um papia nhos. Nhos obi um coisa, sta bem morre monte de alguém. Tudo dia sa morre 4, 5, 6 alguém. Sa ta, el coisa go sa ta bem repica. Ka nhos xinti medo. Ka tem ki xinti medo. Pa ninguém ka bem flan nada não. Sa ben móre algen en kuantidadi. N krê odja kuzê ki ta fazedu ku Ulisses. É Ulisses ki é responsável ki leba AstraZeneca pa Kabu Verdi. Mi N ka sta fla nhos nen di kel ospital di gósi li ba. Es koza li é sériu. Ulisses Correia Silva, el é pasá na tilivizon ta splika algen razon di kes mortis ki sa ta ten li. Kel ministru di saúdi li, en vez di el sta papiau di morti ki sa ta móre, El sta ta papiau di un hospital di 2026, ki hospital era di 2016. Nu sta ta odja un situason. Agora nu kontinua, nu kontinua. Hospital projetado será construído em Achada Limpo, ao pé do quartel Jaime Mota, numa área total de 5 hectares. O terreno já foi cedido pelo FH e terá como parceiros o NPS, fundos internacionais e bancos de investimento. Visa melhorar o nível de cuidados de saúde e reduzir evacuações. Pelas contas do Executivo, as obras deverão começar em 2026. Agora, Projeto para a construção do. Agora, N ta ben termina vídeo. Nhos responde-m, modi ki un projetu kumesa na 2016 el ta ben ser fetu na 2026? Nhos responde-m. Gentis, N kre papia ku nhos. N tene otu live pa mi faze más pa frenti ki é otu mison inposível di Ulisses Correia Silva. Signifika ki ospital é ka governu di MPD ki sta faze. Pamodi 2026 Francisco Carvalho primeiro ministro. Djentis é pa nos tudo djunta pa nu vota Francisco Carvalho. Porque governo di mpd sa ta pintxa projeto pa 2026. Nu dal 2 mandato pa el faze projeto di hospital, é ka faze. Ma otu ten otu vídeo ki é missão impossível. É ka só hospital não. Kel é primeiro missão impossível, ten segunda missão impossível. Governo di mpd ka pode kontuina más. E ten ki presta konta di tudu dinheru ki é dadu. Ulisses Correia Silva faltou a verdade aos cabo-verdianos. Ulisses Correia Silva deveria ser julgado no tribunal, Tribunal Constitucional de Cabo Verde, porque ele falhou, ele assaltou a Constituição cabo-verdiana. Mas o que é que ele fez? Ulisses Correia Silva levou Alexandre Évora, que é o Alex, Alex Évora, reconhecido como voz do povo, para o Tribunal de Cabo Verde. Ulisses Correia Silva, vou lhe dizer uma coisa muito importante. Quem deveria estar sentado no banco do tribunal? É o Alex Évora ou o senhor? Kel é uma pergunta que me está a fazer, Ulisses Correia Silva. Gente, quem é que deve ser no tribunal? É Alex ou Ulisses? Nhos responde-m. Agora, Ulisses Correia Silva é tão mau e estúpido, olha, estúpido, bu leba Alex pa tribunal porque Alex faze un afirmason de onda amarela ki Ulisses é sósiu maioritáriu di Cabo Verde Interilhas. Ki nho, governo di nho, da 40 milhões na konsórsiu entri governo y Cabo Verde Interilha. Governo ta fika ta debe 40 milhões di dólar. Ami N luta pa governo, pa stadu di Cabo Verde ka da 40 milhões, ki N faze un rabulisu ki da Olavo debe sta na kadia ou na tribunal porque foi alteradu dispôs di enkontru ku kon enkontrus di ministru alteradu kel valor alteradu valor. di 750 milhões pasa pa 1.5 milhões di kontu. Nhu sa ta obi ben? 1.5 milhões di kontu ki tra 40 ben da 31 milhões di euro. I trabadju di Cabo Verde Interilhas é um dizusperu. Dizastri ki Cabo Verde Interilhas kauza Cabo, kauza povu di Cabo Verde. Cabo Verde Interilhas ki debe sta na tribunal pa pagaba povu di Cabo Verde. Anhos é ton mau, Ulisses Correia Silva, anhos é ton kara podri, po nhos ka tene respeito mas, nhos ka tene vergonha mas na rostu, pamodi nhos é nhos abusa. Agora Cabo Verde kel ex luta ka debe paga kel 40 milhões ki nenhum des nhos oi ninguém ka sa papia na 40 milhões mas agora Alex ki sa lebadu tribunal nhos pa gente sa ntona para nfazi nhos es análise li pa nhos odja 40 milhões di dólar 40 milhões di euro Ó 31 milhões di euro, ma kes otus dinherus ta ben podu ki pa da 40 milhões pamodi papelada pa li ku tribunal ku paga pa li pa la ta ba 40 milhões. Nhos odja kel 40 milhões ku tribunal kel tribunal ki es kria ki é un tribunal di abritrial ki é un tribunal di mintira i un tribunal di di korupson ki es es kria un tribunal governu di mpd kria un tribunal di korupson. Agora nhos imajina un governu Un tribunal di korupson. Alex ki ba, Alex ki ba tribunal. Alex na Merka. Alex ka mexi na un dinheru. Alex ka da un sinatura. Alex ki ba, Olavo ka lebadu tribunal, Ulisses ka lebadu tribunal i kes otus tudu kes algen ki staba na kel lista Abraon ka lebadu tribunal. Ningen ka lebadu, kel Garcia ka lebadu tribunal. Es ki sina dinheru, mi ki bate mo eli. Eli, N ka sa koba nhos na nhos mai, pamodi ka ta fika dretu. Ma, gentis, nos tudu ki sta li, nu koba-s na ses mai na minti, sen tra palavra di boka. Ulisses Correia Silva e Olavo Correia Silva, nhos tudu, N sa koba nhos na minti, N ka sa ta tra palavra di boka. Pamodi mi N ten ki koba nhos, ma N ka pode abri boka, pamodi se txoma-m di malkriadu. Na menti dja N koba nhos, pamodi nhos é abuzadu. Agora nhos ki sina dukumentu, nhos ki toma dinheru, nhos ki ke tomaba i kabenav, nhos ki ke tomaba e na por, N sa koba nhos na minti. Nhos sa ta obi? N sa koba nhos na minti. Pamodi nhos di nhos é abuzu i mi ki nhos leba tribunal. Pur isu ki N ta fla nhos gentis, N tene otu mison inposível ta ben, Francisco Carvalho ka pode ben karega krus di es guvernu. Francisco Carvalho nu ten ki da-l un maioria kualifikada pa kon ki es ba xinta na tribunal. Pamodi mi si Francisco ka leba Ulisses pa tribunal, mi ki ta ben leba Francisco pa tribunal. Si Francisco ka leba Ulisses pa tribunal, mi ki ta ben leba Francisco pa tribunal. N ta labanta un prusesu kontra Francisco pa, pa, pamodi ka leba Ulisses pa tribunal. Pamodi Ulisses leba Francisco tribunal 5 bes. Nha genti, ultimu bes ki leba Francisco foi 7 akuzason na un tribunal ki Francisco bai. Nha genti, Francisco, ami sa xintadu ta spera Francisco. Gentis, Ulisses leba Francisco tribunal 5 bes. Tribunal di Konta i, i, i Fiskal di Finansa i, i Prokurador Jeral di Repúblika. Dja es bai na kel Babilónia. No, gosi, gosi dja pasa 5 bes. Francisco sta la na tribunal ku notifikason pamodi merkadu di, di kampu di tenis. Gentis, tudu kel ki, ki Ulisses sa ta faze kontra Francisco, pamodi é Ulisses ki sta nel. Kontra Francisco, Abo bu traze tudu, Francisco ten ki konpila tudu kes prusesu pa ben aprizenta un prusesu kontra bo a el komu primeru ministru pa N odja na undi ta bai. Ago nhos ten ki ben fala di TSV, nhos ten ki ben fala di barku, nhos ten ki ben fala di aeroportu, nhos ten ki ben fala di portu, nhos ten ki ben fala di tudu kes korupson di merkadu di koku, ten ki labantadu inkeritu, merkadu di tenis. Nhos moku ten ki ba xinta pa nhos papia na undi dinheru bai, dinheru di ospital. Nhos ten ki mo ami N sa fla nhos bomba ki sta pa ben ami N flaba nhos bomba ki sta pa ben pamodi Ulisses Correia Silva nen si bu sai di país bu ta buskadu na undi bu sta Olavo Correia tanbe bu pode ba entra na banku banku di Afrika pa nhos ten ki ba djobedu purke ka normal kuza ki nhos faze kabuverdianu i Ulisses Correia Silva bu pode ti poi bu familia en kauza. Bu sabe? Bu pode ti poi bu família en kauza pamodi kel AstraZeneca ki bu da. Povu sta ta ben revolta. Povu sta ben revolta. Revolta dja txiga, mudansa dja txiga. 2026, ami N ka se ken ki sta ta txiga 2026, ma kel ki sta ta txiga, txeu des irmon dja móre, mudjer dja móre, maridu dja móre, fidju dja móre, primus dja móre, amigus dja móre, tudu sta ta ben ten revolta. Pamodi kuzê ki bu faze povu di Kabu Verdi, Ulisses? Ami N ta konsidera guvernu di mpd asasinu di povu di Kabu Verdi. Es toma milhons, es da povu AstraZeneca. Ma djentis, N ta para pa li. Sugunda mison inposível ta ben ku otu prova na mon, sima kel ki N traze li, ki Ospital di Kabu Verdi di 2016 sta fazedu na 2026 pa Francisco Carvalho. Francisco Carvalho ka sa seta ninhun proposta di ospital na 2026. Primeru nhos ten ki xinta na tribunal pa nhos presta tudu konta pa dinheru entra na kofri di stadu purki nhos ki teni povu tudu dizusperadu. N ta para pa li gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Tudu nhos go N ta pidi nhos favor, a revoluson já kumesou e as kriansas son a razon da nosa luta, ki é nova jerason. Nu ka pode dexa nova jerason ku nos krus. É nos ki é responsável di nova jerason. Nton es luta di dja nu kumesa di gosi, ki Kabu Verdi na 2026 ta sta na Kopa du Mundu, é un manera ki gosi nu tudu kuza ki nu papia ta ben obidu na mundu. Tudu kuza ta ben obidu. Nu ta kumesa faze live na ingles. Pamodi Kabu Verdi sta ben Kopa du Mundu, é na Merka. Nton nu ta kumesa ta faze vídiu di tudu maneras. Pamodi guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, e ten ki ben apresenta tudu informason di 10 anu di mandatu. Bo ka pode entrega guvernu di mon beijada akabou. Nau, é ka si nau. É ka si nau. Gosi nu tene internet, nu tene tudu kondisons. I si for prisizu ta txomadu enpreza internasional pa ba pasa pente finu di guvernu di 10 10 anu di mandatu li. Purki, pur isu ki N ta fla Francisco, Francisco, kabesa na jelu, ka bu kumete ninhun krimi. Ka, pô, Francisco é ka ta kumete krimi, Francisco kabesa é na jelu, el é diskansadu, é kalmu. Pur isu ki N ta fla nhos, djentis, nhos konpartilha es vídiu. 2026. Governo di mpd nhos djobi kau di bai pamodi é korrida tras di nhos um tras di otu kada um ta pega um ta bai kel otu nhos ta bai moku pa ba xinta Oscar ten ki ba xinta Oscar governador di banku di Cabo Verde e ten ki ba xinta na tribunal Praia Leaks ten ki ba mexedu na kel prosesu. I Amadeu, nu ta pidi pa Francisco liberta Amadeu. Nu ta poi Amadeu responsável di nhos. Pamodi nu ta kridita ki 2026 Amadeu ta sai di kadia. Se ka sai más sedu. Ma N ka kre ben papia txeu di Amadeu pa es ka ben pamodi. Dja N papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti pa nhos tudu intende ki ta poi Amadeu. Nhos tudu ki ta poi Amadeu. Gentis, N ten faze un vídiu N ta splika nhos midjór, ma N ta da nhos sô un dika pa nhos ntende. N ka sta faze vídiu pa Amadeu, pamodi sô N faze vídiu pa Amadeu é kapás di es mata Amadeu déntu di kadia, pamodi vós di povu ten puder. Sô N faze vídiu pa Amadeu, N pega Amadeu a sériu, akredita pamodi Amadeu sta nen di kadia ka ta sai, el ta sai rétu simitériu. Pur isu ki N ka krê toka na Amadeu. N ka krê toka na asuntus di Amadeu. Gósi é Francisco Carvalho 2026 pa toma Cabo Verde, pa revoluciona Cabo Verde. Um Cabo Verde para todos. Si bu ta ama Cabo Verde, bu voto é na Francisco Carvalho. 2026 Amadeu ta ser libertadu ku Francisco Carvalho, porque nu ta ben da riba di Francisco pa Amadeu libertadu. É só ku Francisco Carvalho, porque Francisco ta obi povo. Ulisses ki tene Amadeu na kadia e kes governantes li ki tene Amadeu na kadia. Es ki tene Amadeu na kadia. Ka ten ningen ki ka tene Amadeu na kadia. Pamodi ka povo ki tene Amadeu na kadia. Ki tene Amadeu na kadia é governante. Si Ulisses kre traba Amadeu di kadia, dja el traba. Pamodi ke ka ta tral? Pamodi el sabe na undi ke ta para. Nton nu tene un trabadju a sériu, gentis. Un beju grandi. Tudu un di nhos. Nhos konpartilha es vídiu li 20 bes pa kada un algen. Pamodi revoluson dja kumesa. Txau txau Ulisses Correia Silva mison impossível é impossível thank you thank you Deus ku nos txau txau.